Surat Sot. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Sot utawi iki nerangno surat Sot. Makkiyah kanthi bangsa surat Sot iku sing diturunake Mekah. Siptun utawi surat Sot iku 6 au samanun tawolu wa samanuna ayat lan 80 ayat. Berarti 88 atau 86. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzikr. Utai Allah te Allah alam mudat sing wis pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan shad. Utai Allah te Allah alam mudat sing pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan as-shad. Wal Qur'ani demi Qur'an dzikri kang duweni kemampuan jelasno. Utawa dzikri kang duweni keagungan. Ail bayani tegese Quran sing duwe kemampuan rangno. Awis syarafi atau Quran sing duwe kemuliaan. Wa jawabu hadal qasami ta jawabi ikilah qasam makhfifun den buang. Mal amru tegese ora ana utahe kejadian sing hak, ora ana utawi kenyataan sing hak iku kama qala kaya oleh komentar sapa kufar Makkah, sapa kafir Makkah minta adudil alihati saking wewilangane pira-pira pangeran. Kalau kalian malah di mana nih sing standar. Wal Qur'ani demi Qur'an dat dzikri kang duweni kehormatan. Atau duweni kemampuan rangno. Ail bani tegese Qur'an kang di kemampuan rangno. Awis syarafi itu Qur'an sing di keagungan. Wajah hadal qasami te jabe ikhlas qasam mahdhufun den buang. Mal amru tegese ora ana urusan kenyataan sing hak. Iku kama kaya oleh ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah minta adudil alihati saking wilangane pengira. Tapi demi Quran yang memberi penjelasan bahwa kenyataan yang sebenarnya bukan seperti yang mereka katakan. Ya kenyataan sebenarnya bukan yang seperti mereka katakan bahwa Tuhan itu banyak. Itu salah. Balil ladina kafaru bali ute wong-wong kafaru kang kafir sapa ladina min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Iku fi izzatin ing dalam keangkuhan, hamiyatin tegese gengsi wa takabburan sombong. Sombong atau gengsi anil imani sange iman. Wasiko kenan anane wong kafir ing dalam percekcokan khilaf tegese nyulayani wa adawatin lan musuhi lin Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kam ahlakna Kam pirang-pirang kasiron tegese pirang-pirang ahlakna rusak ingsun mingkoblihim sange sedurunge penduduk Mekah ingsun rusak mingkornin saking kurun apa wae umaten tegese umat minal umami saing pira-pira umat al-madiyati kang wis kliwat. Fana do mongko padha bengok-bengok sapa kullu qarnin khina nuzulil azab nalikane turune siksa bihim lan kau. Wala tahina manasin. Wala talan ora ana apa mangsa iku khina manasin ku mangsa sing iso nyelametno. Elesa ora ana apa alkhinu mangsa iku khina firorin iku mangsa sing iso mlayu saka azab. Khina firorin iku mangsa sing iso lumayu saka azab. Wa ta'u ta iku zaidatun iku zaidah. Wal jumlatu te jumlah iku halun dadi hal min faidinatul saking faide lafadz natul. Istaghosu tegese padha jaluk tulung sapa wong kafir. Wal halu halu te kenyataane iku ana usatun an la mahruba. Iku ora ana nggon mlayu ku maujud wala manjalan ora ana nggon slamet iku maujud. Wa ma'tabar lan ora gelem angen-angen dihimplan kejadian iki sapa kufar Makkah sapa kafir Makkah. Iku khina qara atau fa waqaf. Sampeyan fa waqaf. Khina botnya. Fak mawon nggih yen kula niku. Walai saora ana apa al hinu mongso iku khina firorin untuk iku mongso napa? Melayu leres fak nggih. Nek wonten naskah sing qaf gentos napa? Fak. Nggih atus makna kula pertama. Wa ajibulan padha gawok sapa kufar.
Anja yen to teko gum ing kufar sapa mungkir, sapa sing ngekeki peringatan minhum kang saking kategori wong akeh. Rasulin. Wes kok tak terangno ben nggih ngalim. Wes kula niku bingung manani sampean. Dimaknani bener ra paham, dimaknani salah malah paham. Angel. Angel. Ya tak wari dadi wong alim. Nak domir balik ning ngarep. Ya mesti ya domir iku balik ning ngarep. Tapi ngarep sing separuh. Separuh iku ya kaya iya kaya ora. Dan misalnya ono kalimat ini bener ta ora? Ya Zaid iku mukmin. Ya Zaid iku mukmin. Terus hidup di komunitas wong kafir. Ya hidup di komunitas. Terus sing wong kafir ya tanggane, ya dulure, ya habitate. Terus kayak muni piye? Zaid itu bagian dari mereka, itu sah ta? Enggak jawab ya. Sah ta ora? Sah min khaisu nasab atau komunitas atau kampung. Kayak Senawi Banten itu bagian dari wong Banten. Ini kan sama-sama wong Banten. Tapi kan Senawi kan wong alim. Wong alim itu ya mel-mel apa ya wong alim mah. Kata iki ngene, wa ajibu anja ahum munzirum minhum. Lan kula namanani wa ajibu lan gawok sapa. Kafir Mekah. Anja yen to teko rumeng kafir Mekah sapa munzirun wong sing mekeki peringatan. Sing minhum jenis mesti jenis penduduk ya cuma anane bang itu wawas kena keliru. Kafir ya namanya. Ya. Awas kena. Medeni wong sing munzir mau minhum sangka jenis perkampungan kenamane kudu didawa nek ora kafir. Ama Mas, itu ekstremis Mustafa itu bahaya gitu. Radikal ini mereka. Apa mau saya mana nih? Jenis perkampungan bukan. Ya sama tawara. Berarti orang ekstrim pintere wong moderat. Ya jadi ngaji ku ya angel tenan. Mulan beja-bejane wong goblok ora tau iskal santai sono kowe santai. Bagi yang ini mikir dia santai. Bagi dia kelihatannya ada masalah. Domir balik ning diwa itu selalu masalah, no? Nah, ya nambah maknanya dia terangkan gini, mereka yang kafir itu kagum dengan ajaran tauhid. Padahal pengajarnya adalah bagian dari Allah. Duduk itu. Iya, nama nani benora kontroversi. Mereka terheran-heran dengan Rasul yang mengajak tauhid. Padahal Rasul itu bagian tapi bagian dengan makna sak kampung atau sak komunitas. Orang bagian sangka pinter ya. Alhamdulillah sudah Islam apa? Atur nuwun Gusti, atur nuwun. Ya aku mau kayak desa Amelia tuh lu seneng gue paham. Tiba-tiba mau kayak desa Amelia. Siji yo duwe iku mesti entek, tapi kowe paham ku ajaib. Wis tuwa utang akeh kasus akeh ya bener. Rabi wis pindho. Gak tau puas. Dari kanca kula ngoten. Gus kula wayah kena apa? Bojo sitok cerewet, loro cerewet, menisan loro. Karwane no. Kula di kanca bojone lho. Gus dinan mbek kula wali kula. Lah kok iso? Jare ini dengan nak bojo cerewet dadi wali. Cerewet sitok wali punah loro. Wah, semane. Diwarai ilmu malah. Terus dekne ngrasa luwe wali. Mergo dekne bojone cerewet, bojoku ora pati cerewet dadi wali dekne. Banyak ada sekian cara jadi wali, termasuk di bojo nopo cerewet. Jadi teng utuh dulu jen ono cerita, berarti ono wong alim dititi kancane. Dititi kancane. Niki cerita wali dhisik. Tadi kancane bojom teng pundi, lunga ning alas, muga dipangan macan, elek kere, sepuluh dimaki-maki. Iku mulai iku kayune dipikul macan. Keramat. Lah sing dadi wali iki ora ora nek dadi wali, perkara ibadah yo biasa, standar. Tapi gak rokokan, ini jelas gak. Rokokan dadi wali. Meskipun ya mungkin, nah mungkin tapi karena menyalahi pakem, jadi rada. Tapi ya mungkin, nah mungkin. Tapi misalnya jadi wali ya kelas pembantu, ajudan, orang kayak Habib Ali yang di Simtut
Itu kelasnya gelar bendahara wali. Ane kabeh do tabarruk. Ya iku sing ngakopi antar wali kowe aja melu-melu. Wali ono ketua ono macam-macam status. Kowe misalnya dadi wali kowe paling ajudanku maksudnya yo wali murid wali. Suatu ketika pegatan terus suatu saat temannya dolan rono lagi. Bojone jenengan temuti, nembe mados kayu tengah las sing didongaaken selamat. Saake gambe wong alim gara-gara ekonomi kedah nyari hutan, nyari kayu tengah alas. Tarohum, maksudnya ngundungakno. Mulai dipikul dhewe. Dipikul dhewe terus tak kok lho, saiki kok mikul dhewe ra ter. Jog bojoku apian aku gak keramat. Jog bojone salehah iku ora keramat. Berarti mafhume. Kenapa dadi wali? Ujune kudu terhadap dongakno kowe dipangan macan. Jadi cara saiki dongakno kowe diblindes. Jadi itu sohali. Jadi ada sekian cara wali. Satu tentu lewat alim alama itu kan berat, ya. Makalah Alfiyah, Bukhari berat. Suka lomo itu ya berat. Mereka kowe suwi melarat mesti nak suka itu dendam. Mau rasanya golek duit angel jadi nak suka terus medit. Ketika melarat sabar, mesti rasa sabar. Sabar mesti entek. Sabarem kan kuotanya mau 10 tahun, ternyata melaratnya 20 tahun, kan mesti entek. Itu juga berat, karena kuota sabar sampai lama melaratnya itu suwe apa? Orang tak biasa sabar, mbak melarat, bapakmu melarat, dia melarat. Kuota sabar itu jumlahnya mau piro, diantem melarat 3 generasi, tidak cukup. Kuota sabar itu mesti entek. Jadi ono iku metode baru, peruang baru, iku dibujuk. Wah, ini masyhur cerita-cerita bujuk cerewet. Semali masyhur gini bu, wonten tabiin, tapi hakikatnya sahabat, terus sahabat hakikatnya tabiin. Jadi Abu Muslim Al-Kholani ini bu, sakjane menangi Rasulullah, tapi orang sempat sowan kanjeng Nabi kabun. Keramatnya masya. Ini wali, jadi wali ku ora oleh nyimpen dulu. Ibu akhirnya nyimpen duit, bojone iku takut duit, enggak ketemu dia takut duit, akhirnya terpaksa dia nyimpen duit. Nyimpen cara saiki orang dirham, orang dinar, cara saiki orang buah. Warung dikongkon bojone tuku roti. Dijaluki wong melarat, ndekne wali. Biasanya duit itu dikekno wong. Tapi saking wedi bojone hari iku ora sedekah, saking wedi. Sampai udah agak jadi wali aku ora sedekah. Wis ra sedekah hari itu ketemu wong larat nih. Jalui duit. Akhirnya sesuai gak kuat dikek. Ya wis akhirnya mengalahkan cerewetnya bojo diabaikan demi mempertahankan status nopo. Rawi mulai. Wali itu dia bojo. Padahal wali itu setan ya Udi. Senengnya wali itu setan. Ibu tidak bujuk, jadi tingkatan bujuk luar biasa. Wali ketakutan, wali wae. Selama saya ratu bodoh nih, jadi Abu Muslim Al-Kholani itu ratu. Akhirnya gue resek di sini pasir. Tidak kok nih meja, saking gue ini, aku mirip saking wedi ini, nyongkolnya tepung. Oh, akhirnya dia sholat, Gusti kula niku wali, tapi kok tidur. Tapi orang iki menungso, sholat ning langgar kok. Kepikiran nak mulai dalu iku udah ngel, tapi rino itu bahaya. Jam belanja wak bahaya. Lampu merah lah. Ini bojone dengan santai niku dijupuk, mergo nyampane tepung terus dikira roti. Ya dadi tepung tenan, ya roti. Bengi mulai. Mulai aku siap diamuk, cuma bengi-bengi nak menawa rada. Mulai bojone disukai roti. Waget juga orang diamuk. Padahal dia ini masih siap. Oh, siap. Jadi gue ngadepi amuk ibu juga nanti sak dino gue wiridan. Ini Abu Muslim Al-Kholani ini. Ya wes akhirnya mulai disambut ibu. Tepungnya baru kamu serapok biasanya gue enak. Udah tepung kondi. Yo macam masih bego. Belum sudah aku keramat lagi loh hari.
Jadi keramat itu gambar aku pengen, tak ijazah itu sekolah kok, pokoknya dipamutus. Nanti di pasut mau ditabrak. Nabrak kurang marem ya trailer. Ayo milih ratu diwali atau diwali. Jalur yang paling mungkin kan wong alim alama itu berat. Apa di? Ngapal Quran hadis sampai bojo cerewet apa di? Apa di? Apal Quran, apal hadis, apal takrib, sampai bojo cerewet. Apa di aja? Aku tahu. Lu enteng ada biu? Itu. Ini mana nih malah gitu, tidak mana di Quran itu. Mulanya hampir ulama itu nak ngendikan domber itu balik ning Arab, tapi sifatnya oleh kakato. Nggih, domber itu balik ning Arab, tapi sifatnya ora kudu kato. Misalnya Kanjeng Nabi itu utusan. Wong kafir menolak utusan itu, padahal utusan itu minhum. Maksudnya minhum dari kelompok mereka dari segi sekampung atau sekeluarga besar. Tapi tentu sifat mereka ini tidak memasukkan mereka dengan makna kafir. Maksudnya ya mereka itu kafir, tapi Nabi dari golongan mereka bukan dengan makna ikut kafir. Paham ya? Jadi kata 10 misalnya. Ya tadi saya Nawawi lah tentu sing masyhur atau saya Mahfud. Saya Nawawi itu orang Banten, bagian dari Banten. Saya Mahfud itu orang Termas, bagian dari Mas. Mbah Mun itu orang Rembang, bagian dari Rembang. Tapi jangan semua kegoblokan orang Rembang, wong Banten malah semakno ning saya. Misalnya, saya Nawawi wong Banten, wah berarti politikus. Ora saya Nawawi ora tau melok. Politikus enak pepe kono Banten politikus belok-elok. Ya ora usah ngono. Saya Mahfud wong Termas, berarti itu kan gawe akeh mergo Termas wae. Ora repot. Ya Gus wong Rembang, berarti wong belah. Wong Rembang wae ada sing nopo? Nalaya. Lah ya ben kowe ngalim ya dadi anjahum mungtirum minhum nabi ku mungtir sing mundir mau minhum sebagian sangka. Ayo kena urut minhum sebagian sangka. Itu. Wong bakase mau kafir Mekah sebagian sangka. Hah? Ya namane kowe aman ya mundirun iku wong sing ngekeki peringatan sing sifate mundir mau minhum sompo perkampungan tuh, sompo perkampungan sing perkampungan itu dihuni jadi sakit murid teman mana nih minggu itu ibu in khaisu komunitas tapi orang in khaisu kafe murid itu mana itu gitu berarti orang alim. Tapi daripada keminter terus maknanya keliru kan malah repot. Iku domir, tak warai ya. Pokoknya domir ngoten. Domir mesti balik ning Arab, tapi ora kudu persis. Napa ora kudu persis? Karena nanti ciri khas itu seperti itu. Ya, ciri khas itu ya seperti itu. Mun kira terusnya. Wajibulan kodo gawe sapa kafir Mekah anjain teko kafir Mekah sapa mungtirun sapa sing ngekeki peringatan, sing mungtir mau minhum bagian sangka kampung kono, mau sangat temen. Maksudnya kowe nak rata terang nang ini agak kira apa? Potongane wis karo kono. Ini mboten suudzon, suul yakin pancen kita. Yakin gak paham. Sapa rasul min anfusim sangile iki kan. Mau kan bamak tabaru ini kufaru Mekah. Tapi mulai kata kafir mulai dibuang rasulun min anfusihim. Napa rasulun min anfusihim. Yung dirukan ngekei peringatan sapa mungkir atau sapa nabi hum ing kafir. Nah iki bener hum ing kafir wa yakhawifu lan medena sapa nabi hum ing kafir ana ing neraka badal kasih sause anane tangi sangka kubur. Wa wa ta'al mungkir sing ngekei peringatan iku nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sesuk pinter, ngaji mulai 2000 berapa? Terus. Wah, sing haram goblok Mustafa Bayrufin. Mergo 2004. Nah liyane kan ono sing 2 tahun, 3 tahun. Jadi kan tenang enak goblok. Nek Mustafa Bayrufin goblok terlalu goblok. Mulane usul khatawan sebelah kebul langsung tak turuti. Mergo usule mas saya termasuk. Ya mau urunan khataman sebelah kebul. Pokoknya kayak Nurufin terserah didol ya oleh terus. Berarti sebelah, kowe ora sama yang nomangan, iso wae berarti sebelah didol.
didol daging. Medit temen ngamal ke arep-arep untuk mangan nih. Cukup mantuso ngamal arep-arep untuk mangan. Khataman Gus Pak jalalan nyembelih kebuju beli ke arep-arep dikei mangan itu jenenge medit. Jadi berarti sembelih ya oleh wae didol rugen terus dol daging bayu 5 juta ya wis gak ono mayuran di semono. Halal ora? Halal berarti lomo. Wa qala lan komentar soal kafirun pira-pira kafir fihi ing dalam Quran to ing dalam fihi ku tetep ing dalam al kafirun wa dzahir ing letakane sim dzahir mau di al mutmar ing panggonane sim dzahir kudune kan wa qol napa lah ya cara ke ngarang kitab kan wa ajibu pun dadi dhamir kan wa ajibu lan gawok sapa ngakeh berarti dhamir apa dzahir dhamir mestine wa qol napa wa qol mergo wa ajibu mun dhamir hum mun dhamir minhum mun dhamir kudune wa qol tapi Allah ngendikane Waqala al-kafirun berarti fihi waktu zahir maudi'al mutmar meletakkan isim zahir yang seharusnya sudah cukup dengan isim oh niku ya oleh balaghah niku ya oleh coba takon piye to karepe pangeran takon kafir malah bocah karo-karuan Imam Suyuti mau cerita tok ana ayat ngene iku fihi maudu zahir maudi'al mutmar kudune kan waqalu nama cara aturan siakul kalam kan apa wa qaul mergo wa ajibu anjahum minhum berarti wa qaul tapi mriki digenti wa qaul al kafirun berarti al kafirun isim dhahir yang menggantikan posisi isim dhamir cara balaghah jenenge iltifat malah angel tak iltifat itu pakaran opo malah fihi tetap ing dalam dawu al kafirun wa dhahir teng letak isim dhahir mau dialbut mare bangunane isim dhahir wong kafir komentar hadza sakhirun kata ada utawi ki Muhammad itu sahirun wong sing tukang sihir kadapun terakeh bodoni. Jadi sekunane kuno wong soleh wong bener yo musuhe akeh. Nanti kena musuhe akeh muga-muga mergo bener. Tapi kata ada orang yang musuhe akeh mergo yo bodonine akeh. Lha iku sing perkara. Sajane di musuh ora masalah. Asal krana kowe bener dimusuhi wong akeh. Keren kok Kanjeng Nabi bener dimusuh. Kadang gak kowe dimusuhi mergo utang ra nyaur. Iku ya repot. Musuh bojo, itu mau jadi wali, nanti bener bojo musuh. Oh, hanya kira kau bedak nafkah, ya. Itu masuk di musuh bojo, kira bakal wali. Banyak yang salah tenar, apa? Salah. Sing jadi wali itu bener, di musuh itu jadi wali. Dan ada yang nafkah, ya di musuh itu ya ora wali, ya ora bojo dia. Terus jadi apa? Dia menusuk ngono ae. Mau nak sekoi bener bojomu judes. Kok kondo aku, Gus belum wali, yo, mau tak ACC, no, yo, oke. Tapi tak takut, sekarang tahun judi sih, 5 tahun gak syaratnya 10 tahun. Gue sih, wah mau jantungan, Gus mau mati. Aja alam nonton gawe sopo Muhammad al-Aliyah pangeran digawe ilahan pangeran wahidan kang siji. Muhammad itu aneh, mosok pangeran yang seharusnya banyak digawe mau satu tuh Tuhan. Iku cara pikirannya wong kafir. Hai suqala sigarane dawuh sapa nabi lagu maring kufar kulu ngucapno sira kabeh utawa meyakini ya sira kabeh la ilaha illallah. Ai kaifa khalaqaya apa ya sa'u muat. Ai kaifa tegese khalaqaya apa ya sa'u muat al khalqa ing makhluk kullahu miskabane makhluk sapa ilahun pangeran wahidun kang siji. Wong kafir yo rasional. Muhammad itu aneh-aneh, pangeran kok situ. Urusan dunia ini banyak, kasusnya banyak. Bagaimana mungkin makhluk sebanyak itu cukup satu Tuhan. Jadi mereka lebih akal sini. Kaifa yasaul khalqa kullahum ilahun wahid. Bagaimana makhluk sebanyak itu kemudian hanya di-manage atau dipimpin atau diatur oleh satu Tuhan. Inna hadza la syai'un ujab. Inna hadza satamniki la syai'un perkara ujabun kang aneh. Ajibun sing gak ono aneh. Muhammad itu aneh. Konsep satu Tuhan itu bagi mereka apa? Aneh karena tadi apa? Kok bisa itu makhluk sebanyak itu kemudian hanya ditangani oleh satu Tuhan. Kayak goblok ketenanan ini kan kayak iso ditangani satu guru. Berat, apa? Berat. Wantolakol malahu minhum. Kulon termasuk surat favorit surat ini. Kadang belum bisa, memang kafir bisa. Isinya ngeten ya, orang kafir saja dengan kesalahannya punya logika. Tapi kita tauhid yang benar dengan kebenaran kita tidak punya logika, hanya taklid, hanya nopoan. Makanya kalau niku kon seneng mau khusyuk teman-teman niku ora iso. Khusyuk yo ora ono kacone. Wong masalah iman kok modal khusyuk anut guru, anut mbah.
ora iso kudu ana nazar, ana angen. Cara Imam Asy'ari kudu ana awal wajibin alal insani ma'rifatu wa ma'rifat dimulai nazar kumi pikir. Jadi wong kafir sing salah di logika, meskipun logika itu salah. Bagaimana makhluk sebanyak ini kemudian hanya satu Tuhan itu tidak cukup. Kita butuh banyak Tuhan untuk memenuhi kebutuhan banyak makhluk. Artinya mereka batil aja punya logika. Terus gue iman mau iman taklid ini tidak fair. Terus kedua perjuangan. Ketika Rasulullah Muhammad membawa ajaran tauhid, mereka mati-matian melawan. Anim suwasbiru ala alihatiku. Kita harus bergerak bersama menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Tuhan-Tuhan kita ini terancam oleh ajaran Muhammad. Harus kita selamatkan. Wong kafir mati-matian bela pengirane padahal salah. Kowe wong Islam kok wiridan bari kemana? Istighosa semangat bareng. Kumpul karo pahamin, wis gak mikir. Maksud kok boten nyek ngomongnya kowe. Nangnya ngomong sensitif. Nangnya kowe agak sensitif. Kowe sampeyan ora protesnya pengiran, pasti kalau dinya Gus Pak, kula nuntut keadilan. Oh, tak tuntut ilmu nyolong aku malah tuntas ya. Mana-mana. Ya tapi kan ora lucu, gambar kok tuntut-tuntutan itu apa-apaan. Tapi ini pelajaran bagi kita, orang-orang batil saja punya komunitas pembelaan. Muhammad itu mengancam Tuhan kita, makanya anim su wasbiru ala aliyatikum. Kita harus bergerak bersama, jalan bersama untuk menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Mulane somben, kalau bolak-balik matur. Kalau ketemu pangeran paling rahasia, niku nak dibandingno wong dolim pun, niku paling kita ada. Karena orang dolim kadang lebih heroik ketimbang orang soleh. Coba seperti contoh gampang badan narkoba, ngatur di BNN, ditangkap polisi, hukumannya seumur hidup. Bahkan kalau pengedar ancamannya hukuman mati, itu berani. Kita mengulang tauhid pengajian sama di sidik gremeng, kurang penghormatan, udan sidik libur. Jajal ke diundang pengajian sing kira-kira sangune 200.000. Nah udan libur terus. Gak jawab. Sing balik latihan amatir-amatir ini. Ayo libur tuh. Gak jawab. Libur kan. Sekarang pengedar narkoba udan deres ono orderan kira-kira di cancel atau diterima. Dan itu menjadi alasan Allah ngisap kita. Lagi dong batil wani heroik pokoknya wong soleh. Gak heroik. Entah nanti tak kok pengeran. Kowe ora iso ngarep pengeran Mas. Wah niku bener. Nanti Allah itu pakai ukuran itu. Yo kan usah takok Gus kondis pokoknya ngono Allah pakai ukuran. Saya punya data valid tentang itu. Ketika sahabat banyak tangannya protol, fisiknya terlukai, itu curhat dengan Nabi. Ya Rasulullah, gara-gara bela jenengan, ini tangan saya hilang, ini kaki saya bengkak, ini semuanya ngeluh. Nyongkone Kanjeng Nabi, keluhan sahabat itu diapresiasi Allah. Karena memang nyatanya terlukai betul. Tapi Allah malah disalam. Iyam saskum korkum, fakut masal koma korkum besti. Ya rumang samu sing luka kowe tok wong kafir yo luka, enak wis sambat-sambat. Sebagian ayat redaksi ini intakunu ta'lamuna fa indahum ya'lamuna kama ta'lamun. Nah kowe lara wong kafir ya lara. Jajal ketika perang wong kafir kena pedang ndak? Kena kan? Ketika orang baik perang sama orang soleh, orang dolim ya kena. Coba kiai wedi ramangan, kiai wedi kiri. Bandar narkoba juga wedi kiri, wedi ramangan. Kiai punya ketakutan, mereka juga punya. Tapi mereka dalam ketakutannya tetap punya aktivitas melakukan kebatilan. Tapi kamu dalam ketakutan terus rawani jadi kiai. Gaji ini jelas sih, bapak entok nih jadi kiai gaji cuma boleh gelar raya dan duit gaji. Jadi kiai loh, bapak puluhan tahun yang larang. Akhirnya anak kiai do kapok. Cerminan kapok gampang, anak itu dididik aja geman jadi kiai. Tapi kalau orang nanya berarti nak kiai anak kiai kapok, ya rontok juga rontok kapok. Dan itu sebenarnya gue gojlok pangeran. Pasti pangeran dua alat gojlok itu. Wong kafir, wong batil wae do berjuang demi kekafirannya. Wong fasik demi kefasikannya. Kok kowe wong soleh dingin ora berjuang itu paling berat. Paling berat sumben niku nak wong soleh dibanding wong batil. Terus ya mau iyam saskum korpun faqad masal koma korpun. Mari saya Dina Umar tahu perang Uhud. Itu dia yang menungso. Barang karuan kalah itu delik Umar. Jadi sepiye yang karuan kalah, wis bar kalah maksudnya perang. Delik ning balik batu, terus Abi Sufyan niku kumo luhur. Pas iku terus kafir Abi Sufyan Khalid bin Walid terus kafir. Lanal uzza wala uzza lakum. Lanal uzza
wala uzza. Iki lho bukti nak uzza iku Dijaya. Uzza iku pangerane wong kafir Quraisy zaman iku. Pangeran wong kafir Quraisy terkenal piro ben telu kan? Lata, Uzza, Manat. Lulus napa niku? Wae Lata, Uzza, Manat. Afara'aitumul Lata wal Uzza wa Manat tsalisatal ukhra. Akhirnya wong kafir ku mau munggah watu paling dhuwur muni lana la Uzza wala Uzza lakum. Kita ini punya kemenangan berdasar pertolongan pangeran Uzza. Wala Uzza lakum, kalian tidak punya Uzza, tidak punya Tuhan yang diagungkan. Umar nyuruh saya posisi sedikit. Pas itu terus dikandani kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karena punya sifat saja, Nabi itu tetap di depan umum meskipun dalam posisi kalah. Ya Umar kul lanal maula wala maula lakum. Kamu harus berani membalas itu. Umar ngadep lanal maula wala maula lakum. Kita punya Tuhan yang benar-benar hakikat sebagai Tuhan. Kamu tidak punya Tuhan yang hakikatnya sebagai Tuhan. Karena apa? Umar ini diutus Nabi untuk menghilangkan dosa wong kafir wae wani memaklumatkan Tuhannya yang batin. Mosok kowe ra wani memaklumatkan Allah yang hakikat. Lan kula mulang jenengan tenanan. Wong kadang mulang ajaran sesat ya ono sing mulang. Yoga ya ono sing mulang, senam ono sing. Ora darani senam sesat mboten, ajaran sesat ono sing mulang. Barang ora penting ya ono sing tarian ra penting ono sing. Lho Quran ono sing mulang itu apa? Jadi ini kan apa ya? Paling pedih kalau misalnya ketemu pangeran, paling pedih nanti ditakoki. Barang-barang ora penting wae ono sing mulang, sing sesat ono sing mulang. Sing ora bendesak-bendesak banget ya guys sing carane lari pagi wae barang gak mendesak mlayu kok butuh pengajar. Senam. Aku yo gumun, aku kadang bener wong desa. Senam sehat jasmani rohani itu desa-desa kan saya ono senam jasmani rohani. Iku cah nem-nem do melok, jare ben sehat, jare umpo. Lah kok ben sehat nek ngono macul lah sehat. Aku kadang seneng model wong desa. Kok repot no. Macul lah. Tapi ora gelem sehat sing liwat. Nah, sebenarnya kiai nyanyi sholat yang benar ya mari sih. Tapi kiai ini nyalum kiai ini dia rapati seneng sholat. Pasti kiai kue ini nih, bon kiai liane raro. Biasanya yang mirip, yang sejenis no. Nah itu tidak boleh seperti itu. Kalau orang lain mendapatkan ketenangan lewat yoga, kita harus mendapat ketenangan lewat sholat. Makanya Nabi dawuh wa qurratu aini. Mestinya itu mau. Jadi kalau nu mau sejarah nu nangis. Sayyidina Umar posisi kanan. Akhirnya mesti dipateni gara-gara dia minoritas. Terus al-qawwah fi qulubi murubah. Kemudian Allah menjatuhkan orang-orang kafir itu. Roh wajah kanjeng Nabi, roh Umar itu kewedhe. Nah, jadi pas itu ya karek mateni wong wis ndelik. Wong kafir ku malu mergo posisi men. Lana uzza wala uzza. Lana uzza wala uzza. Kanjeng Nabi tersinggung. Ya wirah tentu Nabi itu orang top. Nadi ya Umar wakul lanal maula wala maula. Karena tadi jadi orang kafir itu pakai logika tadi kita terbukti benar kita punya Tuhan banyak mengalahkan yang punya Tuhan satu. Yaitu di pas perang Uhud tak menang pengirannya telu akeh lah kanjeng Nabi pengirannya musito mulanya kalah orang kafir soalnya ya tadi wong kafir dijek muni animsu wasbiru wa ala alihatikum. Kita harus bergerak menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Keterangan kita dibully Muhammad, dimaki-maki Muhammad. Nah, terus kita harus menandingi logika itu, romarai. Logika itu akhirnya ditandingi oleh logika yang dibangun Rasulullah SAW. Masyhur itu terus. Nabi pidato di depan mereka. Jika urusan banyak butuh banyak Tuhan. Sekarang logikanya dibalik. Kamu sebagai pembantu kemudian punya majikan banyak. Semuanya punya otoritas kepada kamu. Bisa menyuruh, bisa memberi sanksi, bisa ngusir kamu, PHK kamu. Suka mana punya majikan banyak sama majikan satu? Ya majikan satu lama, kalau majikan banyak repot. Terus Allahu sayyidukum, Allah itu majikan kamu. Karena pencipta langit bumi, Allah majikan kamu, Allah Tuhan kamu. Kalau Tuhan itu banyak, perintahnya beda-beda, kamu yang repot. Akhirnya mereka ngaku, iya nah, majikan akeh ya rapena, sitok wae Mas. Itu artinya apa? Nabi berhasil membalik logika mereka. Nah, Nabi berhasil membelokkan logika mereka ini disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah
rasulun minallah yarsulu suhufam mutahharah. Jadi orang kafir baik kategori ahli kitab maupun orang kafir berstatus musyrik itu tidak akan tercerabut dari akar kekafirannya hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga datang ke mereka logika sing banget jelas. Bayyinah itu logika sing jelas banget jelas. Siapa itu pembawanya? Rasulum minallah yarsulu suhufam. Ya saiki kula bolak-balik kampanye. Saiki wong kusuk iku wong paling ra iso logika. Jadi misalnya debat, astagfirullah. Repot. Di kuandani dunia sakit kerusakan masuk astagfirullah. Orang ngono kudune. Nak dunia butuh kemaksiatan. Kita maklumatkan bahwa dunia ya butuh taat. Kalau ahli maksiat bisa seneng delok maksiat, kowe kudu buktekno iso seneng mergo ngakoni taat. Lah saiki ora sing maksiat iso seneng rokokan guyu-guyu ning grup. Kowe ngaji ra seneng, wiridan gak seneng, lakoni keapian gak seneng. Tentu kita kalah karena mereka jadi solusi menjadi senang. Kita tidak punya solusi menjadi senang. Maka kita harus punya tandingan bahwa kita harus senang. Nah, ini sirine Nabi ngendikan baju ilat qurratu aini salat. Kalau mereka bisa senang karena delok dangdut, kita bisa senang mung ngaji jalalain. Ra paham lah kok suwan. Apa pangeran seneng Gusti. Lah seneng apa kira apa ampun Gusti. Ampun takokno pokoke seneng ngoten wae. Karena tadi sing delok dangdut ya ditakoki kon kok delok dangdut seneng nggih Gus delok wong ayu tapi kan gak wekmu kan ya kena pertanyaan senenge ning ndi wong ora wekmu ora iso ngrasakno kowe padha takoki pangeran ngaji paham mboten Gus seneng kenapa kok seneng mawon karena orang-orang di sana kalau ditanya ya ora iso jawab kowe kok seneng delok wong ayu padahal ora iso ngrasakno kan yo mikir kowe ditakoki kok seneng padahal gak paham jawab nggih. Gak seneng mawon apa? Ya paling gak nih lho, mesti datang majelis ngaji kan, ada ujuk. Pokoknya itu penting alasan. Ya jelas ya, jadi paling berat hisab kita adalah nak kita dibanding wong dolim. Ya mau kata apa? Iyam saskum korfun, faqadur masal koma korfum. Karena apa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Pakai hamzah alima ya'lamu. Kalau pakai hamzah maknanya sakit ya. Kalau alima pakai ain itu maknanya pengetahuan. Kalau pakai hamzah sakit. Berarti maknanya intakunu ta'lamun. Jika kamu merasa sakit karena berjuang, orang-orang di luaran sana juga sakit. Itu saja mereka melakukan. Coba benar narkoba itu sakit enggak? Sakit kan? Oh sakit kan ngedar narkoba, ada persaingan antar mereka, kadang yurapali, diburu BNN, diburu polisi. Kayak apa tersiksanya mereka? Ngaji tersiksa. Udah datang pengajian yang duwe wis udan. Wadang ora roh kiai sama ning orang tua. Ngomong niku wis iya repot. Tapi kan enteng dibanding mereka ngadepin polisi. Kowe bisa enak. Saya enak tuh kan, mau sarukin orang sing nyucuk, mulai untuk telo sak ini, nanti bisa untuk ya, nanti bisa untuk ya, telo itu semuanya, apa? Lombok terus, telo, nah tepan wayannya kan, mungkinnya orang rasanya tidak wani itu untuk buju semuanya. Nah intinya itu kalau kepengen, kalau dengan sedang tadi udah sampai gak bahagia mau nanti itu, karena nganti uang maksiat boleh kesenangan. Jadi kita harus senang fitoat, tapi harus senang fitoat. Maka ciri utama toat itu senang. La tahzan bin nabuha. Ciri utama wali apa? La khaufun alaihim. Tidak ada ketakutan, tidak ada rasa susah. Karena yang dijual mereka itu pasti kesenangan. Lalu kita kalau toat tidak senang, mereka mesti gunanya apa kowe sholat, gunanya apa kowe puasa kalau tidak mendapat kebahagiaan. Maka agama ini harus kampanye, bahwa agama ini membahagiakan. Makanya kampanye agama ini apa? Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Lan kula ora seneng, susah kula. Lho kula nate iki banyak masalah, cara nuruti nafsu kula nggih kepen susah. Tapi susah ngisen mbek pangeran, mereka aja bisa senang masa saya. Lho di murid kowe susah. Sopan cek ngene iki wis cek nuntut. Hak guru ra mbok penuhi ning akhirat cek nuntut. Gus aku suatu judul harus ngejak. Nuntut temen mbek aku kan rumpet. Terus mulang ning dunya. Ning akhirat kowe pun rokok cek golek.
Mereka di Nabi gak turun, orang kelas. Rutinnya ya saat kaji Nabi ngurusi kue, akhirnya tak handle, kan pasti bisa pidol-pidol. Malah saat kaji Nabi itu ngurusi. Dia tetap nggak perwakilan kan gelem kerepotan aku. Macam yang ngono juga ya ono ketua di suku. Ya manat buku launasim imam ini. Kira-kira hati-hati itu pasaran aku ribet. Padahal masih atemu akeh auditnya sewi, mesti sewi ya. Kalau masih atemu siti kan lain enteng. Iku mau prosedur tok wae asline ahli swarga lan ora. Utang rung disuwah, anak itu terlantar mertua teman sang jembarno. Visamu berat apa? Aku kon ngenteni hak santri. Cuma kalau sedih coro, mpun Gusti, mpun sak bulet tiang itu si akeh rahmate jenengan, tak bersiap. Cara Abu Nawas kan, dulu bimislu adadir imalifa di taubatan wakfir tak terusin. Nah cara berita malah, mpun Gusti, inna sogoiro indal kabairo fil gufroni, mau sok gufroni jenengan kalam salah bukan ngarah. Ono wali wiridan ini, tapi ojo tiru, kira wali. Ana mukhtiun, ana muznibun, ana asi. Kena wali langsung hafal. Nah, kok apalam lewat rekaman ya wali. Pokoknya langsung udah hafal. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi, huwa rahimun, huwa ghafirun, wa afi. Salah satu runna, qobal tuhunna salah satan bi salah sati wala sayahliban awsofuhu awsofi. Ya boleh nih. Tak kisah juta langsung ya. Wes 2 juta boleh nih. Ana muftihun terus wes tau rombongan bareng-bareng sailing-ilinge urunan sitok-sitokan aku ilinge anak tok aku ilinge muftih tok ana muftihun ana ngasih. Jadi begini, ada orang itu di depan multazam, ya Allah saya akui saya muftih orang yang salah, ana mudznib saya orang yang dosa. Ya, anak asih saya orang yang berbuat maksiat. Tapi yang harus engkau ingat, engkau adalah Rohim, engkau adalah Ghafir, engkau adalah Afi, engkau pemaaf, engkau penyantun, penyayang dan sebagainya. Sekarang gini saja Gusti, qobal tuhunna salah satan bisalah sati. Nggih didu mawon. Qobal tuhunna didu diadab-adabkan. Dadi qobala sang kata muqabalah, nggih didu mawon Gusti. Sing menang sifat kula napa sifate jenengan? Wadah apa? Yo pengiran yo ora trimo to nak kalah. Akhirnya ana jawaban bahasa liban ausofuhu ausofi. Tentu sifatnya Allah akan mengalahkan sifat kita. Oh ya ana wali maksud. Maksud di surah. Ya apa kan? Pokoknya nak sing liwat rekaman itu gak apa. Lho, nggih takono iki kuno, nek ijazah syaratnya oleh ditulis to. Mboten kudu langsung hafal. Lah ya iki kuno, iki cewek lho mesti itu. Lan kula terus bejo, riyen mbahmu nang ijazah iku mesti alasan. Kena opo kowe sering tak ijazah ya? Kene opo? Kowe sing hafal. Dadi aku gak rugi. Kok yo ora kapok nang ijazah wong ra hafal. Akhirnya kalau diri wong akeh, Gus Pak sing tok akeh, mergo nopo? Apa? Kalau kan gak di masalah ingatan. Jadi gak perlu ning RSC kan gak punya masalah. Jadi wali-wali dhisik iku saking senenge Allah ngoten. Jadi ketika meyakini dosanya diampuni bukan karena takabur, bukan. Karena saking yakini sifatnya Allah pasti mengalahkan sifat kita. Sifatnya kita asim pasti kalah dengan al-afi. Sifatnya kita mukhti pasti kalah dengan sifatnya ar-rahim. Makanya qobal tuhunna salah satan bisalah satin wasahliban awsawar. Ya gini saja Gusti ya. Sifat saya itu didumawon sifat itu. Mungkin menang budi. Mesti menang pangeran. Karena menang pangeran berarti menang rahim, menang ghafir, menang afi yang memberikan pengampun. Lah kowe rapal iku abot, sing rapal iku abot. Abot dadi wali nanti mau dadi ya memang seperti. Makanya Rasulullah itu pede sekali ketika umatnya banyak dosa. Nabi lain itu nyerah, Nabi Ibrahim nyerah, aku dia dosa. Ya dosanya Nabi tentu hanya merasa dosa. Nabi Ibrahim kan mengingatkan seperti aku dia tahu bodoni pangeran bentuk.
Ya tentu itu hanya bahasa adab. Nabi Nuh ya aku tahu maksudno kaumku. Mana juga sering maksudno. Di antara Nabi Nuh raiso nyafaati mergo tahu maksudno. Mana pulau ngadepi wong sing kadang macam-macam rasa dipasut. Wis bingung dhewe. Tapi Nabi Muhammad dengan percaya dirinya saking yakin Allah itu wasiul maghfirah, fa akhiru lillahi sajidan. Ketika aku ditawani hak syafaat, aku tetap sungkem ning pangeran. Mergo yakin dosane umat apapun itu tidak mengalahkan sifat rahmane Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau tetap memohon apa? Syafaat. Nah, memohon syafaat ini bukan berarti Nabi mengabaikan dosanya umatnya, tidak. Tentu Nabi sangat tahu umatnya itu banyak dosa. Tapi kan tetap saja bisa kalah oleh sifat ghafure pangeran. Makanya Allah Nabi tetap berharap dapat apa? Syafaat. Nah, caranya gimana Nabi sujud masyhur itu? Beliau sujud lama sekali. Mana sing suwi konfirmasi kue barang. Masih aku kata cepet sing kue wong banget konfirmasinya. Lah wong alim kan cek gampang. Ngene iku misale bak gitu sane kata Gusti tapi manfaatnya kata kan cek gampang lah. Rembuke iku cek gampang. Tapi nak kowe masih ya urip ora manfaat. Wangel lah, Pak. Cuma ya ana pembelaane, pancen boten paringi alim nek Gusti saged ngoten. Akhirnya terus masyhur kan ketika Nabi sujudnya lama terus ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tuqtah wasfa' bisyafa. Ya Muhammad irfa' ra'sak wis saiki sirahmu angkat. Wasal tuqtah kamu minta apa saja tak kasih. Wasfa' bisyafa kamu minta syafaat ya tak kasih hak syafaat. Akhirnya Nabi umum terus dikai hak napa? Syafaat. Itu Nabi bukan berarti mengabaikan dosanya umatnya, ya, dosa ya tetap. Tapi Nabi tetap saking yakin sifat ghafuri Allah itu tidak terbatas sehingga beliau tetap yakin siapapun min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tetap jafalal. Soal kok dihukum mereka malaikat malik ijek gemes roh kowe barang yes. Malaikat malik ya disakeni hak. Mulai ngancam wis suwe kok wis dikai hak. Dikai hak nubuki ta apa pokoke dikai hak. Ya monggo, tapi setahun mawon. Masalahnya setahun padha karo 1000 tahun. Supaya go biro pokoke ono sing sedina padha karo 1000 tahun, sing sedina padha karo 50. Kowe melok paket pilihan dis terserah, penting itu untuk nah, gak direncana aku. Yang jelas itu mulane kula seneng maca kitab-kitab isyak niku kitab sing kula waos wonten tentang beberapa tafsir termasuk tafsir Habib Salim Asy-Syatirin. Akhirnya wong soleh niku qobal tuhun nasalasatan disalasatin wa saya hadikan ausofu ausofi. Mulane nek istighfar ku ping kalih, siji nglakoni dosa, siji ngakoni dosa, nomor kali ngakoni nak maghfirah Allah di atas itu semua. Kalau aku mau ngakoni dosa tok potensinya keputus. Tapi nak ngakoni sepurane Allah tok kowe ana keangkuhan seakan-akan tidak pernah dosa. Itu kan iya nak kowe nak langsung meyakini Allah Maha Sepuro, kowe iku ana keangkuhan, mergo ora ngako. Makanya Sayyidul Istighfar itu mau lengkap. Allahumma ana apa jenenge? Ini sebutin Allahumma ana abduka satruse. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana atika mastaqtu a'udzu bika min syarri ma abu ulaka bi nikmati kali wa bu itu mestinya ngakoni dosa, tapi yo ngakoni nikmat. Abu ulaka bi nikmati kali ya. Meskipun saya banyak dosa juga hidup ini membawa nikmat. Kita meskipun banyak dosa ya iman, yo ngaji, yo tahu utang, yo wong, tahu nyumbang masjid. Yo tahu melakukan sekian kebaikan. Itu kamu ya enggak boleh mengabaikan kebaikan kamu. Yo tahu ngaji go jalan, go sawi ngalor itu. Itu kan yo satu kebaikan udan-udan tetap berangkat jangan kok heroik macam. Kemudian atas bar masuk angin wah keren. Demi ngaji nganti masuk. Oh itu pengiran nombor ora mentol. Ya wa abu laka bini amati kaliya wa abu bidang fakirni bainahu la yafiru dzunub illa. Jadi ada pengakuan dosa. Tapi pengakuan ini harus di bawah ikrar na Allah itu ghafurur. Ini kopel turun nasalasatan bisalasati wa saya liban ausofuru ausofi. 3 sifat saya itu akan saya bandingkan 3 sifat jenengan. Tentu sifat jenengan akan keluar sebagai pemen. Inna hadza taiki kusafirun tukang sifir kadzabun ka akeh. Terus sebuti wan talaqal mala'u minhu.
Wantala kolan berangkat sapa al malaus kelompok minhum saking wong akeh min majlis istimai. Saking majlis kumpulane wong akeh ing Abi Thalib ngono ing sandinge Abi Thalib. Wa sama ihim lan krungune wong akeh fi ing dalem majlis Abi Thalib minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengar qulu la ilaha illallah. Jadi gampangannya orang-orang kafir niku sedang diskusi be Abu Thalib. Ya, kemudian di tengah diskusi itu Nabi rawuh atau Nabi sudah di situ, kemudian Nabi mengajarkan qulu la ilaha illallah. Tapi oleh orang-orang kafir malah direspon anim suwasbiru ala alihatikum. Kita harus saling memperkuat untuk melawan dakwah Muhammad. Itu dakwah Muhammad ngajak pangeran Sitok, kita harus melawan dakwah itu untuk mempertahankan Tuhan kita yang banyak. Lagi-lagi ini tamparan bagi kita, wong yang kafir saja mempertahankan kesalahan. Masa kita tidak mempertahankan kebenaran? Animsu an sedune kelakuan imsu mbok yo bergerak sira kabeh. Manane mlaku bergerak. Ya aku lu sing ngucap sobat dulu sebagian iku faribadin maring sebagian sing lo imsu mlaku sira kabeh. Wasbiru lan nyabario sira kabeh ala aliyatikum ing atase nyembah pangeran-pangeran sira kabeh. Usbutu tegese tepono sira kabeh ala ibadah ing atase nyembah alihah. Sudah kita terus saja nyembah Tuhan yang banyak. Inna hadza satam niki maskur min tauhid wa syirun yang tidak perkara rujukan dan kersane bosek minasange kita. Maksudnya wong kafir muni Muhammad memangnya ingin kita itu ikut dia, padahal kita inginnya Muhammad yang anut kita. Jadi mulai dulu itu selalu ada pertarungan. Tentu kita yang sebagai orang hak inginnya yang batil ikut kita. Ternyata yang batil juga aktif inginnya kita yang ikut mereka. Artinya gini, kalau kita tidak punya keinginan mereka ikut kita ini lembek sekali. Wong yang batil saja berkeinginan kita ikut. Masa kita yang hak leha-leha saja tidak punya target, punya pengaruh. Jadi sebenarnya repot. Mana wong khusus-khusus sing ra dakwah sebenarnya dilingno pengiran wong sing barang fasik wae didakwahno ben duwe pengaruh. Kowe wong khusyuk kok ora dakwahno kesalehan. Nah, di sini ini makanya ulama ijma harame kitmanul ilmi, menyembunyikan wong kebatilan menjadi semebar gara-gara apa? Dimaklumatkan. Misalnya ada tontonan ini dimaklumatkan, ada hiburan sing maksiat dipermaklumatkan, akhirnya banyak pengaruhnya. Saya kira kebenaran tidak dimaklumatkan. Ini kan nggak fair. Akhirnya apa? Kebenaran itu mandek atau tertutup, sing muncul barang apa? Tentu kita akan disalahkan. Padahal agama ini harus fasda bima tukmar, harus diperlihatkan. Ya, diperlihatkan logikanya, diperlihatkan kekuatannya. Anim suwas biru ala alihatikum inna hadza la syai'un yura. Ma sami'na ora krungu kita biada kan iki fil millatil akhirat ing dalam agama-agama sing terakhir. Milati Isa tegese agama Nabi Isa. Iki kacau. Wong kafir kacau. Nah ini juga hoax itu berita bohong. Di mana-mana kebatilan punya justifikasi. Misalnya gini. Nabi Isa itu kan nabi dan orang kafir tahu bahwa menurut Muhammad Isa itu nabi. Saya ulang lagi, wong kafir itu tahu bahwa menurut Muhammad itu Isa nabi. Wong kafir yang menjual isu Nabi Isa, Muhammad itu aneh. Nabi sebelumnya yaitu Isa juga membolehkan Tuhan 3. Itu hoax apa enggak? Hoax kan Nabi Isa tidak pernah mengakui Tuhan 3. Tapi setelah Nabi Isa faktanya orang itu banyak yang trinitas, yang menuhankan Isa dan ibunya. Saya ulang lagi ya, faktanya setelah Isa itu kan banyak yang trinitas, menuhankan Isa dan ibunya. Maka orang kafir terus komentar, Muhammad itu piye atau pangeran kok sitok? Zaman Isa pangeran ya ora tau sitok. Jadi Nabi Isa dicatut bahwa seakan-akan Isa itu bagian dari kemusyrikan, yaitu bertuhan 3. Makanya mereka berkomentar, Masami Nabi ada fil millatil akhir, agama yang terakhir pun mengesahkan Tuhan banyak. Kenapa Muhammad harus Tuhan 1? Nah tentu itu kan merugikan Isa. Pencatutan ini kan merugikan Isa. Karena Isa nggak pernah seperti itu. Paham nih, nggih? Jadi sekunane kuno itu mesti ono bulat gitu. Mulane sedunia segini sampai kiamat ini. Mulane kudu ono akhirat karena nggak bisa diselesaikan gitu. Lah akhirat itu penting do fayunabi hukum bima kuntum. Tamal karena nunggunya itu bisa wae. Misal aku di mobil misalnya. Mungkin santri sing kedunya cara berpikir, wah kedunya itu penting. Buktinya kiai di mobil. Tapi santri sing wiki cara berpikir, kiai harus kudu di mobil, enggak ngelo sing muda. Sing muda kok dadak ngental lo barang.
Sebab nak kiai bojone akeh oleh nafsiri santri itu gitu-gitu. Jadi santri ini sing rodok beling, wah dan tentang wong lanang di bojo akeh. Bojone dhewe hiper. Langsung khusyuk, wah iku ngene-ngene mati nabi. Tapi dari sing beling tak tenane. Mesti melahirkan perdebatan. Lah sing repot lagi ini turah turu, itu santri ini berdebat. Oh maksudnya turah turu bener maksiat, nama lain ada pemandangan. Semacam-macam oleh maksa khusyuk. Wah, nak sering turu benang iki ketemu nabi. Oh, macam-macam. Masa nabi metu wong sing turu jam 8 wae kerja. Orang pegawaian. Itu dulu kan yang naturane masa wae wong kerja wae bojo blojo kok. Macam-macam. Itu tidak bisa dihindari tafsiran-tafsiran wong Nabi Isa yang mengajar tauhid. Niku mawon dadi korban dianggap menyetujui kemusyrikan. Mulane wong kafir Mekah muni masami ana bihadza fil millatil akhirah. Agama tauhid itu tidak pernah saya dengar di ajaran Nabi terakhir itu Nabi Isa. Itu aneh, kalau yang aneh Nabi Isa lah yang mesti ngajak tauhid. Tapi jare wong kafir Mekah, Nabi Isa juga tahu mulang tauhid. Jadi artinya dicomot, nopo cara saiki nopo? Dicomot seakan-akan Isa itu tidak pernah mengajarkan tauhid. Mana wong kafir muni apa? Masami Nabi Isa fil millatil akhirah. Bahwa ajaran tauhid itu tidak pernah saya dengar dalam agama terakhir itu. Maksudnya agamanya Nabi Isa. Mas sampai nara tamu itu biada kan iki fil millatil akhirah dalam agama terakhir millati Isa tegese agamanya Nabi Isa. In hadza orang utawi iki ma hadza ajaran Muhammad ila ikhtilaf kecuali gawe-gawe dipun nek gawe-gawe. Malah kanjeng Nabi ngajarno tauhid tanggap gawe-gawe. Piye Muhammad itu Nabi ajar ka ana nabi sing awak. Dan Nabi kawak sapa? Nabi Isa. Lah piye? Nabi Isa dhewe atau ngajarno tauhid. Jare tiang napa? Kafir. Ya repot nang. Aun sila alaihi dzikru min bainina. Aun sila ana den turunno kita kilan zaten aun sila atas lisaniyati itu khali alifin bainahuma wa alal wajhin wa tarkini wa pokoke kados tengiro akhir asaben anzila. Alaihi. Nah kita marek asim ya napa aun sila berarti pitah kikil hamzah dan apa pitah kikil artinya dua hamzah kita baca sebagai ham. Ini kados khilaf teng aa jamiyun. Aa jamiyun kita melok tasil aha jamiyun. Ada yang ikut partai itu ham a jamiyun. Alaihi ngatasi Muhammad ala Muhammad wa azikru wa Quran ini saking tengah-tengah kita. Tawali salan ora ana sapa Muhammad bi akbarina kelawan paling tua-tuane kita wala asyrafina lan ora paling mulia-mulyane kita. Tapi kalau mau wong kafir, lalu kenapa Muhammad yang jadi nabi? Bukankah dia tidak paling senior, juga tidak orang yang paling kita hormati? Ngapain dia yang jadi nabi? Harusnya kita. Itu cara pikirannya mereka, napa? Pikirannya napa? Mereka. Elam yanzil alaihi. Tegese ora turun apa Quran ali ngatasi Muhammad. Terus qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala. Tadi kan dawuh Allah tapi menceritakan omongane wong kafir. Lah iki dawuh Allah menceritakan Allah piyambak. Iki dhewe qala ta'ala. Ora apa protes tafsir Jalalain. Kono qala ta'ala piye? Kabeh Quran ya qala ta'ala. Ucap geblek ngono. Wah ya repot ngaji kowe yo angel. Ora bantah qala ta'ala. Lah kabeh Quran ora ulah salah ini. Allah itu ngendikan kadang nyeritakno omongane wong kafir. Bahkan omongane setan itu diceritakno. Wa qala syaitanu lamma qudial amru. Lah lama qudial amru iku dawuh Allah ta dawuh setan. Ya ana santri sing wa qala lan ngendikan sapa setan. Setan kok ngendikan iki Quran Pak, Quran. Mergo sing diwaca iku Quran sampai setane malah wa qala lan dawuh. Sapa asih gurune gak mosok setan kok dawuh. Ngomong ngono. Utawa nerocos. Malah muridnya bantah. Pak ingat Pak ini Quran Pak, Quran. Akhirnya bejo setan itu ya ngomong wa qala lan ngendikan sapa setan. Mana akeh wong jenakno dolim. Wong ada, kula nu ndek kanca jenenge dolim. Tak kok bapak Pak, anak jenakno dolim ning ora ono Gus. Oh, ayo repot. Kan jeneng sing sunat itu sing ana ning. Aku yo muni wah iblis yo. Setan ya. Repot. Angel kandhanane wong-wong. Ya anak untuk ben jenakno kok.
Iblis. Setan alasannya apa? Makanya Quran ora ono jeneng dai kondang ora ono. Ono ning Quran dai kondang ora ono. Serempet. Nah, kita baca Quran be wa qala syaitanu. Ayo ngucap apa dawuh. Lah iya maksudnya qala ta'ala ning kene iku ya akeh dawuhe Allah, tapi kadang konteksnya itu menceritakan komentar wong kafir. Terus Allah jawab piyambak dengan logika sing dibangun Allah. Maksudnya logika yo, maksudnya gampangane ngono istilah itu. Tentu Allah kan. Paham ya? Iku jenenge qala ta'ala. Maksudnya itu Allah gadah statement lah cara katakan. Sing menolak statement mereka. Padahal statement mereka yo dawuhe Allah karena dalam konteks Allah menceritakan. Misalnya kalau ngene wong kafir ngomong, ngosok wong wis dadi lemah, dadi tanah. Aidza kunna idzama wa rufatan inna lamaksuna khalqan jadida. Orang kafir itu berkomentar masa manusia yang sudah jadi lemah lembut, jadi tanah masa bisa terbangunkan lagi. Itu hal yang mau. Terus Allah jawab, "Lu meneh ate ana materi ini meskipun sekarang sudahan zaman ndak ada saja saya mampu." Lah sing iku mulai qala ta'ala karena jawabannya Allah Nah yang tadi qala ta'ala tapi menceritakan. Dari Sukman bantang orang bantah qala ta'ala. Lah kabeh Quran nak qala ta'ala itu sih kok aneh maksud. Sing aneh yo kowe. Ngono kok ora paham. Dong ya. Dong. Udah pinter sesuai ya pinter. Ngaji 14 tahun juga pinter. Luah ya. Bro, luah ya. Mulai 2004 sampai sekarang. Berapa? 15 sesuai ngalim. Nah, dia prai sesuai ngalim. Pokoknya sing ra paham sing salah sing mari 2004. Nah, sing anyar-anyar kok iki. Lan ora di makna takok sing kawak-kawak. Engko sing kawak dijawaban, aku ya ora iso. Gak apa-apa, kadang menira iso hakikate adab sopan no. Gak usah, Gus Bae cek sugeng rasa keminter. Tak warai, goblok yang teratur. Di goblok ya etika. Gak apa jujur teman-teman ora, sakake. Jadi wong kudu dihormati, awake dhewe dihormati. Kalau kanca sing goblok, angger ditakok hukum mesti takok. Tapi dia tidak tahu ngakoni goblok, mesti kondong mati. Aku aja nih iso, cuma sungkan Gus Basi tak takon. Aku aslinya yo iso, cuma sungkan. Gus Basi putrane guru. Gak tahu ngaku goblok langsung gak. Padahal aslinya yo goblok tenan. Wah matene wong tenan. Ya kayak wong ngono ya, nganti sakniki iki gak ada. Tapi kalau setuju, ben wong tetep diharga. Kayak gue misalnya tahu, Mas dia duwe, aku aslinya duwe cuma dicek tirakat. Ben urip ra kemrung. Kudu duwe trik-trik ngono kudu duwe. Ben urip ku macam duwe harga. Saleh salat Jumatan kok makmum, lho kowe mondok suwi kok amen makmum ae. Sajane aku ya ditunjuk dadi imam, tapi ono sing sepuh. Lah kok nek imamen lha kowe imam nglatih ben sembang latihan. Jadi kesane itu tetap nopo bijak. Ojo kok terus kenapa ora dadi imam? Mungkin yang kurang ajar. Ono wong alim dibar lho malah fitnah itu. Malah ngono kok misalnya bojomu ngamuk ya kudu ngono lho gak bales gak aku yang ngelatih bijak ndekne asline bojoku ora ngamuk ekspresif jadi punya kemampuan menjelaskan apa yang diinginkan karena ini urusan yang mengecewakan dia emosi itu bagus karena ekspresif yuk jadi wan terus keren bojomu ya keren gue ya kenapa kamu sabar latihan jadi resi jadi oleh ini boleh agak jujur gue semua boleh ben wong diharga itu lama di itu sesuatu dipandang ringan mungkin kalau suan dengan Imam Syafi'i itu sifat dia itu imam besar beliau itu imam besar jenenge wong sing gedeng ya kathah malah wong dunya mesti ana sing mboten cocok ya sing mboten cocok ya kathah sebagian sing ra cocok ya wong alim-alim penggemarnya Imam Malik itu rata-rata tidak suka sama Imam padahal penggemarnya Imam Malik. Karena cara menyampaikan kebenaran Imam Malik dan Imam Syafi'i itu beda. Misalnya beberapa kiai itu senang ngajari khusyuk hati-hati itu juga bagus. Pulau milih enggak, milih rontok orang sidik-sidik. Karena saya tahu, wong wis seneng itu maksiat itu mergo golek kesenengan. Terus tak rubah ben wong seneng fit. Tuh. Maksudnya aku dua istihad ngaji ku seneng. Ben wong enggak mencari kesenangan di luar sana.
Tapi ono kiai milih ikhtiyat. Nah ikhtiyat itu ya sah saja. Tapi akhirnya kan saling nggak cocok dua kekuatan. Bagi jadi wali sing dia terserah, sing ikhlas ya wali, sing ra ikhlas ya tuntas. Nah, terus Imam Syafi'i itu disewani mbek wong-wong gemari Imam Malik. Dites lah Rasul. Baru yang ngerasani. Singkat cerita Imam Syafi'i dikasih tahu orang yang tadi nyucuk jenengan, yang tadi hormat jenengan di luaran sana ngerasani jenengan. Jaga Imam Syafi'i itu. Ya bagus lah. Bagus putih ngerasani jenengan, ngelak-ngelak jenengan. Ya berarti aku wibawa ning arep Purawan. Enteng nih, Imam Syafi'i jawab enteng. Berarti aku kedua. Ya nak cocok aku bae, nak ra bakal utang aku gitu, aku nak cocok malah utang bareng. Masyhur dari Imam Syafi'i. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Ayo kowe ditonggo ra cocok mbek kowe, tahu gak nilai mobil sing ra cocok mbek kowe? Gak kan? Tahu sing ra cocok mbek utang kowe. Angger sing utang berarti sing enak ndi musuh mbek kanca. Nah aturane ngene iki lho. Jadi Imam Syafi'i kowe enak lah. Di kanca anggap wae silaturahim, nek di musuh enak ra ganggu. Ayo jajal ke ketemu tonggo ra cocok kowe gowo Innova liwat kan santai. Nak cocok monggo sarang sepundi. Bareng gelem tenan ke gerbong padahal lagi kepen privasi. Dari mana itu wong paling pendek roh donya itu agak pendek. Beda dari Imam Malik. Imam Malik itu terlalu disiplin Imam Malik. Imam Syafi'i buatan sedisiplin Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik itu kalau ada tamu, tok, assalamualaikum. Itu fakhorat jariyatun. Terus lagi pembantunya Magdal. Katanya Imam Malik, kamu ingin apa? Imam Malik ada tamu prosedur. Saya dalam banyak hal niru Imam Malik. Dalam banyak hal saya niru Imam Malik. Kalau tamu ya kuaco tenan, agak diseleksi kau Imam Malik. Kadang kiai jaga buat dukun. Gue sowan-sowanan dulu kondongan pome, kondongan dunia. Oke, ini dia rati pom kondongan pom. Sowan pulau menjadi bupati, gue sedang ada jadi. Aku direk menjadi bupati, bukan kondongan aku jadi bupati. Lari pote nak mandi di sewani mana, nak mandi dagep dongane, ngobos, soal pun, Mama Malik takut, maunya apa? Cara Jawa ya etis, cara Jawa etis. Mama Malik, ini tuh badi belajar hadis. Mama Malik itu mau ngawas hadis. Faho salah, beliau mandi, terus watato yaga pakai wangi-wangi, terus pakai baju terbaiknya, terus pajalah saala wakorin wasakinatin duduk wanteng. Terus kita panik karena akan menghentikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi majlisu Malik majlisu haibatin wa waqarin, majlis sangat indah. Maksudnya mboten. Wis wante wae. Lalu wong do segan jenenge sinten? Aku ora ngarah tak kok hadis sih. Pas rokokan ya saya tak jawab mbek rokokan kebal. Wis ora kelas e, kowe niru makanya. Nah, tentu beda, hanya Imam Malik dengan Imam Syafi'i beda. Padahal Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Tapi mungkin cara berpikir Imam Syafi'i, ilmu itu tidak boleh sesulit itu. Nanti wong sungkan. Bazubair abe bahmunu biasanya dengan dalam wong Pak Ber. Ono apa? Kalau badhe tanglet, yo ning kene, mboten sowan gak ning kene. Kulo sing niru gini, mun kulo sering dipuji bahmun terus kulo bolak-balik teng pasar ketemu tiyang. Gus badhe sowan jenengan ono apa? Badhe tanglet niki ning kene wae. Sowan aneh-aneh. Ya takok ning pasar ape ngadeg-ngadeg. Bojo kula nu sering khat ngene tapi ngowahi batas. Ya suwi mulai dine iki khat liyane iku istikhadah wis pun Gus ya wis kono. Sowan ngel wong. Ketemu ning pasar. Bebas kula be anakku. Lah Imam Syafi'i itu seneng ngono, tuwa kok ning tuwa. Nah Imam Bukhari itu pengagum Imam Syafi'i. Sehingga beliau punya bab, ini nak wong Yogya mesti niru keberatan, dianggap rasopan. Imam Bukhari itu punya subjudul dalam Shahihul Bukhari, Babul Futya fit Thariq, bab fatwa hukum ning dalan. Kok duwe hadis. Nah cara Imam Bukhari, Imam Syafi'i lebih simpatik. Mergo nonton ning dalan. Yaiku Kanjeng Nabi nate goncekno Fadl, numpak unta tapi sing digoncekno niku Fadl bin Abbas, berarti misalnya Kanjeng kira dulure Abbas kan Abdul bin Abbas dan pas-pasan. Dulure Abbas itu kata wonten Fadl, wonten Kusam, wonten sing masyhur Abdul bin. Ya rumono Kanjeng Nabi numpak unta sing digencekno sinten? Fadl misalane tapi alim. Numpak unta. Ardafa bahasa Arab ya, ambil latihan bahasa Arab nek dadi kiai iso tasrif. Ardafa yurtifu, irdafa ya lumayan. Nah terus Fadl itu kan
Sing takok cah, mulai dhisik cobane wong canom ya cah. Fajaat imra'atun min Khos'am. Kemudian datang perempuan dari Khos'am. Ayu Khos'am. Fatul amin delok cah itu. Terus akhirnya masyhur. Kemudian Nabi memalingkan wajah saya dari perempuan tadi. Ning dalan, mboten sowan, ning dalan. Ya Rasulullah, inna faridatallah ala ibadi adrokat abi syekhon kabira. Kalau jak apal hadis ini. Ya Allah, ya Rasulullah, aturan kewajiban haji adrokat abi syekhon kabira. Aturan kewajiban haji sampai ke bapak saya dalam keadaan sudah sepuh, tidak bisa naik unta. Apakah saya harus menghajikan beliau? Makanya ono haji makdub, orangnya masih hidup, lumpuh, itu sudah boleh diganti. Terus Nabi menjawab, Aro'aiti laukana alaiki Aro'aiti laukana ala abiki denun akun tiko dia. Bagaimana menurut pendapat kamu? Memang Nabi itu suka kalau jawab itu dengan logika. Maksudnya logika itu orang lain pun dilatih berlogika supaya nerimanya tidak sekedar taklid. Makanya Quran sering ngendikan aro'aitum. Cobalah kamu berpikir. Mulanya kalau bolak-balik kamu nanya, wong khusyuk itu rada masalah dalam iman. Karena iman itu mau takut. Wong khusyuk sing diladil tok ora gelem mikir, boten khusyuk sing kok teng Quran khusyuk niku khusyuk bener. Khusyuk Jawa itu, khusyuk Jawa ora mau diladil ora jelas. Mesti darane khusyuk itu. Kalau khusyuk bahasa Arab alim bareng, teng kota orang itu alim banget tuh ora kok iso maca kitab. Diladil itu bahasa kotane itu alim ya. Wah repot tuh. Nah, itu di jalan. Kalau balen itu niki Imam Bukhari. Bukankah kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu cukup enggak? Saya ulang lagi. Bukannya kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu terbayarkan enggak? Ya terbayarkan ya Rasulullah. Begitu juga haji fadilullah ahakku bil qadar. Jadi bapak sugih di duwe itu minangka diutang haji. Lah berhubung bab utang asal ono sing nyaur yo sah. Mulane kemudian ono haji amanat genteni mayit utawa genteni sing lum. Lah iku nabi ku wonge ora sowan dijawab ning dalan. Lah iku sing ditiru Bazubar sing kula tiru. Wah bolak-balik takok wong ning dalan ning bis yo tau, ning bandara yo tau, ning pasar yo tau. Sekali. Cara wong daerah priayi kan gak etis, takok kok ning. Tapi itu lebih gampang, kesempatannya ketemu ya pas ning dalan sowan juga kadang kiai ini pasti ndak atau pas ganggu malah ribet. Kiai udah anak pucuk, gue sowan-sowanan repot. Cara mazhab kula, mazhab baru biasa. Kula gitu biasa. Gus pucuk kula niku keluar darah, mboten wajar. Ya biasanya kan kurang dino 6 dino, ya wis ke 6 dino liyane Gusti Allah. Tenan Gus, yo tenan. Ini suara tok sowan. Oh, enggak sopan. Lah itu Imam Syafi'i seperti itu. Lah Imam Bukhari penggemar Imam Syafi'i, beliau pernah punya judul normali judul tadi kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya diganti. Tapi Imam Syafi'i enggak, Imam Bukhari di babul futya fitorik bab oleh fatwa yang dalam. Mulai penggemar Imam Malik, Imam Bukhari rada ora ngerti piye malah dibab ngono. Dadi saya kata warai jadi wong alim, bocah ora alim malim kita warai. Mestinya babnya itu kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya tergantikan. Tentu di bab haji itu diulang lagi. Makanya termasuk tafan menurut Bukhari, kelebihan Imam Bukhari ada sekian hadis babnya diganti-ganti. Di bab haji itu dibabkan apa? Bab orang yang lumpuh hajinya bisa digantikan. Tapi di bab fatwa di bab babul futya fitorik, bab ning dalam-dalam ya oleh fatwa. Buktinya Nabi orang ngendikan, engko nduk sowan teng dalem. Sing wedok ya ramune mungkin kalau tak sowan badhe tanglet yo ora ning dalan niku. Paham ya? Mana kayak nak ning dalan nang takok negeri Harjo. Baru kan badhe tanglet ya takok. Wes ra iso piye. Nek iso jawab ra iso, ra iso. Lah kira ngapa kurang servis jawab ben jelas. Jadi agama itu tidak boleh sesulit itu. Lah Imam Syafi'i termasuk pengagum agama itu tidak boleh sesulit itu. Masyhur Imam Syafi'i. Nah, beliau punya beberapa teman yang cara berpikir seperti itu. Wah, Sufyan Ats-Tsauri itu nak melaku malah parah Sufyan Ats-Tsauri. Ketemu wong akeh salu nih, mumpung ono wong alim takok aku. Bareng ora ono sing takok. Aku nih, aku sewakno kendaraan tak pindah kok kampung mati. Wong takokane carane sugih atau takok ngaji.
ngomong pindah kampung. Wakil orang sing takok, mau nak takok suka langsung diusir. Wah, udah orang bersuka, takok itu ya bersuka. Ngamuan terkenal sebenarnya sore ulama paling ngamuan. Tapi yo keramat dong ulama. Ngamuk ya ora keramat, ramai ora keramat, wong nek serap bakar keramat. Dan menurut saya setuju Imam Syafi'i, tapi Imam Malik juga luar biasa. Saking hormati hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau itu lam yarwi hadisan illa wa wasala wa tatahara wa tatayyaba masyhur. Jika majlis Malik majlis Suhaibatin wa waqaf. Makanya enggak ada yang berani sama Imam. Enggak ada. Karena beliau sangat hormati, malas bagian buat watabakhor. Tabakhor itu pakai apa? Dupor apa? Arab. Status tentang Sayyid Ahmad, tentang Sayyid Muhammad Masyur setiap ngaji kan untuk apa? Dupor Arab. Karena beliau madzhabnya Maliki, keluarganya Sayyid Muhammad yang madzhabnya apa? Jadi setiap ngaji yo bersih, ada minyaknya, ada dupornya. Madzhab Syafi'i orang. Kadang dia ini mau coba busa kan berokok. Sampai saat ini udah di pinggir, berokok ntar di pantai. Cukup. Masih madzhab Syafi'i orang nanti ngono itu terus. Tapi piye? Akeh gak kiye sing mulang berokok. Wah. Roh asline rapati cocok tapi kadang wong alim tenan sing berokok. Kulo nate roh dhewe ora jare. Buyah ku ngaram rokok. Kiye iki pas mulang. Pas bab rokok ku haram ya rokok. Muni kayak komentare ngene tok. Wong iki tok sing ngaram ngono wae. Lu seneng dagem wong iki tok. Ora muni ulama iki. Wong iki tok ngono wae. Nah, kalau nanti ketemu kiai sing ngaram rokok, pas bab iku lho ngono. Iki dahulu lama rokok ku haram. Kalau dene pangeran udah dikebuli mulu jare. Pangeran kan tujah wajih ning ngarepe wong, kok mbok kebuli. Tapi santri ini agak sing rokok malah bantah. Allah laisa bimakanin Allah. Jadi ra kena kebulane kok. Ya tapi itu khazanah kita, bahwa urip ora oleh ta'assub, ora oleh ta'anut. Pokoknya anggere sing diridani Allah, asal boten maksiat bisa rokok itu haram mustalah malih. Muga-muga bener sing darani makruh. Tapi makruh maknane digedhi. Tapi kan awalan makruh kok sangi sore haram. Sangi sore pas atau sangi sore ado? Kak, sangi sore pas atau sangi sore ado? Lah ya nak sangi sore pas iku jenenge karohatan sadidah. Tapi nak sangi sore haram sing wadu jenenge khilaful. Itu hukum ana kelas meni. Di madzhab Syafi'i hukum ana. Nah Imam Malik gak ana ngaji berokan sepundi hukumnya khilaful adab. Gak ditotok. Aku ngaji hadis ya hadis minyak ansik malah hadis rokok ya aneh. Wah ini umat Maliki ngaji hadis rokok. Nah orang Syafi'i aku ada ngaji rokok. Kalau kita tahu, aku ngaji hadis Nabi jauh di tempat sana terus. Orang ini gini jadi. Mata nabi. Bosok jogeman ngorek wong alim demi debatku serius banget. Cuma kalau cara pribadi buatan cocok. Rokokan kok ayo kena itu susah ya. Tapi kadang nanya tak kok. Ibu lu buatan cari tahu tak kok ini. Iya, nak buatan rokok sebut. Ibu rokok mulai ada. Udah ini macet terus, macet. Mana macet barang. Dia gawe aku, jenengan hebat terus. Ngaji rokokan kok tetap cerdas. Aku kan gawe ini, kok iso rokokan. Jadi macet jadi pikiran. Bilang gue. Terus kita jadi orang paling mulang rokokan. Ya seru gitu. Gak keyakinannya wong Yogyakarta rokok haram mahal, umumnya. Halal haram. Nah itu kecil nginang. Itu loh. Nyuto. Suruh. Iya nginang halal haram. Halal. Jadi misalnya bujumu nginang. Agak muni halal. Gak nginang itu halal haram. Apa ya materi ini? Suruh. Gambir. Kalau gitu barang baku, gak kena muni halal. Saya kita aku misalnya bojomu nginang ya, mau ngelakoni barang halal, ayo.
Lah ya jawab. Siap atau enggak? Siap. Kowe kan gak iso nglarang wong nglakoni barang. Ayo jawab. Nah halal tak umumno saiki, bojomu tak kon. Halal kok haram? Setengah. Lah iya, hukum-hukum ngono iku pancen ulama mesti mahalul khilaf karena apa ya? Dikatakan haram wong ra nyolong ra zina, dikatakan halal itu terus untungnya opo ngono kok dilakoni. Nah, itu bedanya Imam Malik dan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Malik pasti milih khilaful adab. Gak ditotok. Masuk nyebut Allah mampu rokok, mampu. Imam Malik itu. Pokoknya beliau itu majlis hebatin bahwa Quran. Imam Malik itu wibawa sangat-sangat wibawa. Sampai Imam Syafi'i ngendikan aku Joko nyifati wajah Imam Malik. Aku ora tau kok detail saking sungkan Imam. Jadi Imam Syafi'i nanti aku nak ngaji aku buka Sahifah itu. Saking wibawanya. Terus era Imam Syafi'i dengan gebrakan usul fikihnya macam-macam, agama itu menjadi kayak sakit. Nah tentu Ashabu Malik banyak yang nggak cocok. Terus mulai dicek kadang mau soleh yo gitu, mulai semuanya nggak PKP ikhlas, wujud jadi fit. Nah, anggar bodoh ikhlasnya kan ya wajar, itu namun manhat no. Nah, bodoh terus no, ya bodoh kata suau. Aun zila alaihi dzikru min bainina. Balum, naik kola ta'ala balum balum di kufar fisyak ini dalam kemamangan minti beri saking zikir ingsun, wahyu itu kisah wahyu ingsun, Quran itu kisah Quran. Hai sukat gabu sikirau nih gorono sabu kufar Mekah aja ya mungkin tetap di kelawan sabu Quran. Balam maya duku adab balik krono orang icipi sabu ngafir ada di ingsun ingsun. Nah tengene kiroan dia ada tapi saking kata apa? Ada di terus ya dibuang kantor apa? Gak, gue menang nak aslinya kasroh tetap di kasroh loh, bila loh, tanwinin loh, kan mestinya kan ada bin, tapi berhubung sedurungan yang mutakalim ada biya dibuang, tetap buat tenusan loh kas roten, tetap loh kasroh biang, yes. Walau dah kumpomo podongi cibi sobong kafir hu ing adab sima ing dalam berkoroja akan teko sobo rasulullah iklan mak. Walau daku umpama padha ngrasakno sapa kufar hu ing adab la sadaku yektine padha benerno sapa wong kafir nabi ing jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong kafir nganti gorono nabi rong rasane disiksa Allah sebab goronone. Tapi engko nek ning akhirat dilebokno neraka karena mendustakan nabi lagi iman. Tapi nyarane iman saat itu sudah tidak manfaat. Tapi walayan faulan ora manfaatin kufar ba atas diku bener nabi hina idzin hina ittaqu musaah malikane terjadi kiamat. Kelvin, pegang. Aku mati. Mana apa? Karena kamu